Йошкар-Олаште студент-влакын математика дене тӱнямбалсе интернет-олимпиада эртен. Тушто Россий да лишыл йот элын 42 вузшо гыч студент-влак таҥасеныт. Марий Элын чапшым Юлтехын кум студентше арален. Калык семӱзгар оркестрын участникше-влак студент-влакым формула да логарифме деч жаплан кораҥдаш, тыгак нунын лирике дек шӱмаҥдаш тыршеныт. Марий кундемын калык оркестрын мастарлыкышт студент-влакым олимпиадыште писынрак шонаш тарата. Тений математике дене тӱнямбалсе интернет-олимпиадын кумшо пытартыш турышкыжо 50 наре студент лектын, а чылаже 6000 наре еҥ тӱрлӧ верла гыч шке вийыштым тергеныт. Ондак интернет дене онлайн режим эртен. Тиде жапыштак Израильыште Европысо вуз-влакын участникыштлан тыгаяк олимпиада тӱҥалын. Нунын англичан да иврит йылмыла дене тыгаяк заданий-влакым решатленыт. Тыгай олимпиаде пашаште моткоч полша. Тыгак неле задачым ышташат кугу полышым пуа. Мыйын шонымаште, чын пашам пуышо тиде олимпиадыште сеҥымашым аклаш тӱҥалеш. Тыгай олимпиадын йодмашыжат кугу. Литератур да калькулятор деч молым нимом кучылташ ок лий. Юлтехыште тыгай олимпиадым кажне ийын эртарат. Российыште тӱрлӧ дисциплина дене интернет-олимпиадым эртарымаште ПГТУ 5 ий ончыч негызым пыштен. Юлтехын студентше-влакат университетын чапшым нӧлтеныт. Сеҥышыш Равшан Каримов лектын. Тудо шкенжын профильыштыже кумшо верым сеҥен налын. Кажне ийын тӱрлӧ предмет дене 12 олимпиадым эртарена. Кызыт мемнан университетна моткоч кӱлешан, йоҥгалтше вуз форум лӱмым нумал кертеш манын шонем. Мом инженерный тунеммаш пуа? Эн ончычак тиде шонымашым радамыш кондымаш, тӱрлӧ технический задачым ыштен моштымаш, а тӱҥжӧ математикым палымаш. Тиде пешак кӱлешан кече. Шанче, палымаш пайрем манаш лиеш. Юлтех университетыш Российысе вес эл гычат шуко представитель-влак толыт. Ме тидын дене моткоч кугешнена. Тиде интернет-олимпиадыште шуко талантан да ушан еҥ погынен. Олимпиадын абсолютный сеҥышыже Урал федерал университетын студентше Павел Гейн лектын. А кӧ финалыште эн сай результатым ончыктен, тудо суперфиналыш кусна. Тиде олимпиаде шыжым Израильыште эрташ тӱҥалеш. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ, регион 12.